Kezlevni bek bombalap başladılar. 1943 senesi. Anam rametli, babam ekisi bombalap, bomba tüşmesin, oskolka tiymesin, balalarnı bizni qurtarmaq içün Aqşuyıq qasabası Bayqıyat köyüne alıp köç alıp ketti. 44-nci sene başlanğandır. Bütün yaşlılarnı, aqaylarnı Truda armiya degen şey alıp kettiler. Elinden, qolundan bir şey kelip, bir qarşılıq ketirecek adamlar bir kimse qalmadı. Ki, şu köyde. Bir balalar, qartlar, apaylar qaldı. Bir kün unutmacam, babam endi yoq edi, ketken edi Trudarmiyağa. Saat 9:30 qararları aqşam edi, endi teren yatqan edim men, tikran közüm yuqqa ketken edi. No, tatam, ağam yuqlamay ediler, anam da yuqlamay edi. Kiçkene Dilâra qardaşım yuqlay edi. Qapını qaqtı, qaq, qapını qaqalar, duñ-duñ etip. Anam ayttı, ne o, ne o, toqta, toqta. Çıqıp basa, soldat, bir ofitser, eki soldat, qol, ellerinde avtomat, qollarında kelip, vstavayte, vstavayte, tatarı krımskiy, dedi, prodajniki, dedi. Şo lafnı eşittim. Vay, şaştım, endi yaş olsam da añladım. Çıqıp tışqa çıqardıq, elimden, ayağımdan tuttı soldat, rus soldatı, mışıq balasına men polutorka maşina qapımız ögünde tura edi. Onda adamlar bar edi, çoq adam bar edi. Milletimiz, qoñşularnıñ episini uje nege qoyğanlar, maşinağa qoyğanlar. Bıraqtılar, anda apaylar meni tez qorçalap aldı, üstüme bir şeyler yaptı, salqın ava söyletti kirer uje. Tovarnıy vagonğa yüklediler bizni, mal taşığan vagonlarğa, köpek kibi. Bir köpeklermen jüre soldatlar, rus soldatları köpeklermen jürip, bizlermen öyle bir anaylarnı neni tepeler ayaqlarınen. Vagonğa yüklediler. Vagon da dvuhyarusnıy diycemdir da, eki etajnıy, şob adam çoq olsun. Bir vagonğa bir 15 qoranta, eñ azdan, menim bilgenim. 18 yıl yol yurdik. Qayda keteceğimizni bilmey, ne yapacağımıznı bilmeymiz. Aç, bit bastı epimizni, yuvma yer yoq. Soñ yolda daa aqılımda bir apaynıñ bir balaçığı öldi. Ölgen adamlarnı yolda atalar, kötere atalar ölgen adamlarnı. Cenaze menaze yoq, dua ne bir şey yoq. Soñ bu apay balaçıq ölgen, körsetmey qorqa, quçaqlay otura zavallı. Vagon kete, kete, bir yerlerde toqtadı. Öyle de yerde toqtay poyezd yükseklikte. Tüşmesiniñ çaresi yoq. Böyle tolko sposobnıy aqaylar tüşmeye mümkün. Apaylar tüşe almaz. Öyle alçaq yerde bir şey etip anaçığım tüşti. Ondan başqa apaylar qoñşuda episi tüştiler. Bir-eki pişire pişirecek oldılar balam. Birden poyezd ey dep bağırdı. Bir şey aytmasdan poyezd yerden çıqa ketedi. Anam qalayatır edi anda. Kene yahşı bizim vagonda bir İnsan bar eken, elinde uzun tayağı. Şo tayaqnı anam çıqarıp aldı. Atı qalıp ketken edi. Öyle etip bek çoq milletimiz yolda qalıp kettik adam. Köpekler aşadı, qaşqırlar aşadı. Ferganağa. Ferganada bir Gorçakov degen vokzal bar edi. Yarındasına kene eşek araba yüklep alıp kettiler. Bir evge. Bir evge, ev de bek balaban tügül. Olsa, olsa bir üçke üçtir. Anda beş qoranta yaşadıq. Aşamağa şey yoq. No, içmege de suvları, biz endi Qırımnıñ adamlarımız, biz yahşı suvlar, lezetli suvlar içip alışqan kişilermiz. Bizde bütün yerde çeşmeler, bütün yerde çoqraqlar, suvlarımız temiz bizim Qırımda alışqanmız. Anda arıqtan suv ağa, arıq suvları da sap-sarı. İçmesiniñ çaresi yoq. Çaremiz yoq. Şondan içip, çoq adamlarımız, dizerteriya hastalığı degen şey bar, şondan hastalanıp, çoq milletimiz öldi. O vaqıtta detsyasağa bar edi qardaşım, detsiyasada bir şey bermey ediler yañı qurğanda. O, aqıl, er bir şey aqılımda, ayaqqap yoq, üstümizge kiyme ayaq. Ayaq kiyimi yoq, üstümizge kiyme şey yoq, fuqareçilik pek ağır vaqıt, pek vaqıtlar, ağır vaqıtlar bar. 45, 46-ncı, 47-nci yılları, qardaşım. Aşamağa şey yoq bir yerde. Köylerde fuqare, ağaç yaqmağa şey yoq, suvuq avası. Oje, soñ mına bu oturğan evimizde unutmacam, potologında tahtadan özbekler bir şey yapqan, şolarnı parlap, şonı yaqa edik. O da kelip bir kötek urdı babama da, anama da, özbek. Şo künlerde keçti qadam. Soñ bir künü bazarğa kene çıqtım, kiçkene boylu özbeçka setkaman lepeşka alıp kete başında. Kiçkene lepeşka. Bar bir nesini aldım, lepeşkanı aşayım. Açım da aşayım. Apay ura menim başımdan, nima qıldıñ sen, neçün? Men qulaq asmayım, açım da, açağım kele, aşayım. Soñ bir babay keldi, balban özbek adamı. Nima urasan onı, dedi. O aç, dedi, ket, dedi. Öyle etip qutardı meni şo babay. Qırımğa barsañ, dedi, anam ayttı, bizim çeşmeden suv ketir balam mağa, dedi, bir butılka, dedi. A, babam ayttı, topraq ketir balam menim köyümden, dedi, Camal köyünden. Köyge bardıq, apayım ekimiz, topraq aldım. Barsam çeşme de yoq. Qarçıqa köyünde bir şey suv yoq. Qurulıq. Deñizden suv aldım. Boş qalmayım. Aldım, kettim, evge bardım. Kelsem, anam, babam evde, Allah rahmet eylesin. Babam topraq aşadı. Anam da rahmetli deñiz suvun içti. Ana öyle asret olıp, qardaşım, anam, babam asret olıp, rametli oldılar. Men de duyğum tolko Qırımğa ketmek edi. Anam, babam er daim Qırım, Vetanım, Vetanım dey edi. Bir şeyden qorqmayıp, bir şeyden bir yaqqa baqmayıp, bir şeyden doğru Qırımğa keldim, qardaşım.